Hola artista, soy Juan Mieres y hoy vamos a pintar el club, se llama esto el Club de Regatas en Gijón. Voy a utilizar papel de acuarela de Fabriano de 300 gramos al 25% de algodón de grano fino. Lo voy a hacer a partir de esta fotografía, lo he simplificado todo lo que he podido y le he añadido unas figuras para darle un poco de vida aquí, una pareja con un niño. Lo que no he dibujado desde luego es la barandilla, que es un rollo, ya lo haré con con la paletilla. Y voy a reservar con líquido de enmascarar lo que son las dos farolas y un poco el borde de los edificios para pintar el cielo sin tener que preocuparme de estropear nada. Voy a utilizar vermellón, azul celeste, azul ultramar, sombra tostada, siena tostada, amarillo y ocre amarillo. Utilizo pinceles y paletillas de pelo sintético nylon. Y como a mí no me gusta que se vea tanto el lápiz, voy a pasarle un poco la goma. Lo dejo así bastante marcado para que lo veáis vosotros. Yo no suelo dibujar tanto. Y voy a borrarlo un poco. Con esta goma eléctrica que viene muy bien cuando es, sobre todo para detalles, para borrar detalles sin tener que estropear todo el dibujo. Voy a borrar un poquitín todo. Aquí también. Esta goma también viene muy bien para los que hagáis el dibujo así muy sucio, tengáis esa manía, pues lo limpiáis con la goma. Bueno, lo del primer término me da igual que esté muy marcado. Bueno, ya está. Bueno, cogemos un pincel, lo mojamos, lo empapamos bien en jabón de manos, sin agua, tal cual sale del bote. O Mistol o Fairy o algo de eso. Lo empapáis bien. Y muy importante, quitar lo que sobra, porque si no os va a salir manchas. Con que esté empapado vale, para protegerlo. Ahora ya podemos usar la goma de reserva, sin que se estropee el pincel. La goma hay que echar, cuanto más cantidad echéis, mejor. Mejor se quita luego. A ver la farola. Y no repaséis. Si repasáis, la goma y un poco el borde este.
de los edificios. Cruz de Regatas se llama esto, en Gijón. Hasta aquí por lo menos. Y sobre todo donde hay luz, para que quede bien limpio. Bueno, pues eso ya es suficiente. Ahora aclaráis bien la luz viene de la derecha. Voy a dar unas rayitas si puedo aquí en las figuras, en las cabezas, un brillo, queda bien. Una rayina muy fina en el hombro, porque voy a hacerlo en contraluz para que no tenga mucho protagonismo. A ver, la niña, así. Bueno, aclaráis bien el pincel, ¿eh? Y ahora hay que esperar un rato a que seque bien esto. Bueno, vamos con el cielo. Voy a darle primero un azul clarito. Una gotina de sombra tostada para ensuciarlo un poco. Le voy a dar a todo primero. Eso. Vamos a hacer un cielo así alegre. Un día de sol. Ahora azul ultramar, azul celeste, una gotina de rojo, un poquitín de marrón, un poco más de rojo. Quedó demasiado azul para mi gusto. Voy a echarle rojo. Agua.
Mientras seca el cielo, voy a hacer el suelo, que es muy clarito, tira un poco para verde. Le echo un poco de ocre amarillo, una gota de azul, mucha agua. Siena. Siena tostada. Un poco más de siena. Voy a hacer el mar. Azul ultramar, sombra tostado, azul celeste. Vaya, esto. Voy a hacer la sombra esta en el suelo. Azul ultramar, un poquitín de rojo y un poco de sombra tostada. La sombra de la farola. Bueno, y ahora vamos a quitar la goma de reserva para ir un poco en orden. Conviene hacer primero lo de lejos y luego lo de cerca. Porque lo de lejos tiene que estar borroso, desvaído de color, y lo de cerca tiene que estar más contrastado. Entonces hay que ir en orden. La farola no la quito de momento, la de lejos.
Bueno, pues vamos a ir haciéndolo de lejos. Voy a darle un tono ladrillo al cruz de regatas. Vermellón y un poco de siena tostado y agua. Mucha agua. Este edificio también es de ese tono. Le añado un poquitín de azul. Este tira más para siena. Agua, un poco de azul. Un poco de agua. Y este es un azul clarito. Pues agua, azul y mucha agua. Más agua. Ocre amarillo. Siena tostado, mucha agua.
Bueno, ahora vamos con lo verde. Amarillo, azul ultramar. Un poco de siena tostada. Amarillo. Azul ultramar y amarillo. Agua y una gotina de ocre amarillo, que no me quede blanco esto. Bueno, voy a darle volumen a lo verde, azul ultramar, una gotina de sombra tostado rojo. La luz viene de la derecha, la sombra por la izquierda y por debajo.
agua, ocre amarillo, siena tostado, mucha agua. Voy a darle un poco de tono a esto para que no me quede blanco del todo. Así. Voy a desdibujar un poco el borde del verde para que quede más borroso. Así. Sombra tostado. Azul, para las rendijas, ocre amarillo, agua. Sombra tostada, agua, un poco de azul. Voy a darle el tono a esto mientras seca el otro. Ocre amarillo, sombra tostada, mucha agua.
más oscuro. Ahora vamos a hacerlo un poco irregular, azul. Agua. Azul, sombra tostado. Sombra tostado. Un poco de rojo y azul. Bueno, como base me sirve ya este tono. Bueno, pues ahora voy a darle un poco de tono a estas figuras. Un poco de rojo, azul. Azul ultramar. Azul ultramar. Más azul. Bueno, ahora voy a darle las sombras, el volumen. Voy a empezar por lo de lejos. Azul ultramar. Azul celeste. Un poquitín de rojo. A ver, vamos a probar. Más azul celeste, un poquitín de marrón. Agua.
azul celeste, agua, azul ultramar, azul celeste, un poco de rojo, un poco de marrón, debajo de los árboles sombra, aquí un poco más de sombra, esta parte de aquí sombra, bueno, pues seguimos dando sombras, azul celeste, azul ultramar, un poco de rojo, azul ultramar, azul celeste, la luz viene de la derecha, la sombra por la izquierda. Agua, azul celeste, aquí
Aquí hay unas ventanas, una cristalera, me parece. Agua, azul celeste, azul ultramar, un poco de rojo.
Bueno, voy a hacer las barandillas. Azul ultramar del mellón. Un poco de sombra tostada. Azul celeste. Esto lo voy a hacer con la espátula. A ver qué tal. Voy a ir por partes para que no se me seque. Vaya, aquí ya se me secó.
Pues ahora voy a hacer este otro cacho. Un poco de agua. Voy a dar un poco más de sombra del mismo tono. Eso es. Y ahora voy a hacer la iglesia. Sombra tostado, azul.
Azul, sombra tostado. Azul celeste. Voy a desdibujar un poco la línea del horizonte. Y darle un poco de tono más violáceo aquí. Eso. Azul ultramar, sombra tostada. Rojo. Sombra azul. Sombra tostada, azul ultramar.
La farola